Hai, jadi kali ini aku mau share alat dan bahan untuk membuat konektor masker. Alat dan bahan yang dibutuhkan yaitu plastik ziplock, stiker logo, ring, acrylic chain, pengait, dan juga tang. Nah, pertama kita kaitkan antara rantai yang satu dengan rantai yang lain. Ini kalian bisa sesuaikan dengan warna kesukaan kalian ya. Ini kita rangkai panjangnya sekitar 20-21 cm, atau bisa juga menyesuaikan ukuran kepala kalian masing-masing. Nah, kalau sudah selesai, kita akan pasang ringnya. Nah, pertama kita buka menggunakan bantuan tang. Kita bengkokin sedikit, lalu kita pasang ke ringnya. Lalu ditambahkan ringnya lagi ya teman-teman. Lalu kita kunci, dan ring yang satu tadi kita masukkan, kita buka dan kita kaitkan ke pengaitnya. Lalu kita kunci lagi dan dirapikan. Begitu juga sisi yang satunya lagi. Nah, kalau sudah jadi, kita siapkan plastik untuk packingnya. Kita tempel stiker logo di plastik ziplock, lalu kita buka plastiknya dan kita masukkan konektornya. Oke, kita rapikan dan jadi deh, siap untuk